con Diego Occhiuzzi, Luca Curatoli, Enrico Berre, Luigi Xamele, Corea del Sud con Sangook Ho, Jungwan Kim, Bong Joon-Goo, Juno Kim. Grazie a tutti, grazie a tutti, grazie a tutti. Grazie a tutti, grazie a tutti. Grazie a tutti, grazie a tutti. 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 Angar, prè, all'e Angar, prè, all'e Attaque de gauche, con la droite, con Angar, prè, all'e Angar, prè, all'e Primèr, no, tu, chagos, poang Angar, prè, all'e Attaque de gauche, con la droite, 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 con la dere C'è qui? C'è qui? Masca Anga Pre... ALEC Angar. Pré. Allez. Pas de goce. Angar. Pré. Allez. Tune preparazione. Ataque de goce, touche d'droite. Grazie. Angar. Pré. Allez. Ataque, touche, touche. Ataque de goce, touche. Angar. Pré. Allez. Ataque de goce, touche, touche. Angar. Pré. Allez. Ataque de goce, touche, touche. Angar. Pré. Allez. Tune preparazione. Ataque de goce, touche, touche. Pré-doubt. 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 Ho. Angar, re, ale, padrino Angar, re, ale, puce, hua Angar, re, ale, puce, hua Angar, re, ale, ale, angar Angar, re, ale, puce, hua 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 Lini, puce, hua Iko, udo, puce, hua Angar, re, ale, puce, hua anga all'alli preparazione, attacca di gosh anga anga all'alli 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 provocazione anga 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 all'alli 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 Preparazione, a tasto, qua. We count our dollars on the train to the party, and everyone who knows us knows, that we're fine with things, if we didn't come up. Angal. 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 Pré. Angal. Attaque. Touche. Merci. Point. Angal. Allez. Angal. Attaque. Premier parere. Poste. Touche. One. Angal. Attaque. Touche. One. Angal. Attaque. Touche. One. Attaque. Touche. One. Attaque. Angal. Attaque. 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 Touche. Point. Out. Speaker. Attaque. attacca, attacca, attacca. Attacca, attacca, attacca. Attacca, attacca, attacca. Angar, pre, ali. Simultane, spada tu. Angar, pre, ali. Ataqui, pareriposti tu spani. Angar, pre, ali. Ataqui, pareriposti tu spani. Angar, pre, ali. Angar, pre, ali. Ataqui, tu spani. Angar, pre, ali. Ataqui, pareriposti tu spani. Angar, pre, ali. Ataqui, tu spani. Angar, pre, ali. Ataqui, no. Ataqui, tu spani. Angar, pre, ali. Ataqui, no. Ataqui, no. Ataqui, tu spani. Ataqui, tu spani. Ataqui, tu spani. Quanto? Angarde, pre, alle! Contra d'accuso, quanto? Quanto? Pré, alle! Action simultanée, pas de touche. Angarde, pre, alle! Pas de touche, simultanée. Angarde, pre, alle! Action simultanée, pas de touche. Angarde, pre, alle! Ataque, contra-attaque, touche, pointe. Abstención. Abstención. Angarde, pre, alle! Ataque, touche, pointe. Salut! Aplausos. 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 Angar Pre Ale Padebis Atacsi mutano Padebis Lalin Angar Pre Ale Angar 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 Pre Ale Ataque de droite Outro non riposte, ripristata, puso qua. Padova. Andai, matto. Andai, pre, alle. Parat, puso qua. Parat, puso qua. Angar. Pre, alle. Ataque, stop. Ataque de droite. Puso qua, puso qua. No. We check. Puso. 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 Puso qua. Puso qua. Puso. Puso qua. Puso qua. Grazie a tutti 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 Grazie a tutti